Çiçek ayınıñ on yedisi halqımız içün facialı bir kündir. 83 yıl evel qırımtatar halqınıñ 36 münevver vekilleri bu künü qurşunlıqqa oğratıldı. Meşur tarihçiler, filologlar, atihiyatçılar, yazıcılar, şairler ve ocalar, cemaat ve devlet erbapları milletçilikte, casuslıqta qabaatlanğan ediler. Terror neticesinde qırımtatar halqı yeri toldurılmaz ğayıplerni çekti. Qurşunlanğanlarnıñ çoqusı milliy areket ve medeniyetimizniñ yañıdan yaratqan faal iştirakçileri edi. Qırımtatarlarnıñ til ve tarihiy bilgi saiplerini yoq ettiler. Bu sebepten nesiller arasındaki intellektual bağı coyuldı. Böyle vaqialar iç bir vaqıt tekrarlanması içün biz er kün insan ve halq aq-uquqlarınıñ qorçalav yolunda küreşmek kerekmiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas-sıratal mustaqim. Sıratal-lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veled-dâllin.